Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Skąd się wziął optymizm na giełdzie dziś o poranku? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji marcowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Skąd się wziął optymizm na giełdzie dziś o poranku? W tle jest wykres wskaźnika PMI dla sektora przemysłowego dla Chin, który się pojawił dzisiaj w nocy. Okazało się, że wzrost jest najsilniejszy od kwietnia 2012 roku i co jest także istotne, wskaźnik ten naniesiony na wykres kolorem białym znowu wrócił na psychologiczny poziom 50 punktów, który oddziela strefę ożywienia gospodarczego, rozwoju sektora od sfery recesji i spowolnienia gospodarczego. I ten optymizm, który pojawił się na giełdach papierów wartościowych dzisiaj o poranku, dzisiaj w nocy, na giełdzie papierów wartościowych, który wyniósł indeksy giełdowe w Azji, zwłaszcza te w Chinach czy w Hongkongu, na bardzo wysokie poziomy, wziął się właśnie z tego, że te wskaźniki PMI były takie bardzo optymistyczne, sygnalizują ożywienie gospodarcze, sygnalizują wyjście z kłopotów gospodarczych, że perspektywy gospodarcze dla Chin są optymistyczne i oczywiście cały świat będzie musiał się do tego dostosować, zwłaszcza rynki emerging markets, ponieważ moim zdaniem także te wskaźniki PMI będą dobrą wróżbą dla wszystkich rynków wschodzących i tych wszystkich rynków powiązanych z rynkami wschodzącymi. Także te dane, które się dzisiaj pojawiły, ten optymizm, który się wziął na giełdzie dzisiaj o poranku, tkwi właśnie z danych o wskaźnikach PMI dla Chin, które zaskoczyły, niezwykle optymistyczne, są bardzo korzystne. Na tym wykresie jest także wskaźnik dla sektora usługowego i jak widzimy, oba wskaźniki rosną, są nad poziomem 50 punktów, dlatego też prawdopodobnie rynek uwierzy w miękkie lądowanie światowej gospodarki, że ożywienie gospodarcze w tym roku stanie się faktem. No i giełdy papierów wartościowych powinny zareagować. Jestem też bardzo ciekawy, jak na fali dyskontowania podwyżek stóp procentowych oraz tych informacji z rynku chińskiego zareagują rynki, zwłaszcza te akcyjne podczas dzisiejszej sesji. Na następnym wykresie widzimy właśnie, jak ten indeks w Hongkongu zachował się dzisiaj fantastycznie, przełamał bardzo dynamicznie swoją kilkutygodniową linię trendu spadkowego i wracając na poziom 20 000 punktów otwiera sobie perspektywy do rozpoczęcia jakiejś następnej fali wzrostowej, o czym warto pamiętać. Ten optymizm powinien się także przełożyć na przykład na otwarcie giełdy w Polsce, dlatego też spodziewam się optymistycznego otwarcia w Warszawie, ale o polskich aktywach będzie jeszcze i oczywiście, że te zachowanie giełdy papierów wartościowych w Chinach powinno dać nam optymistyczny start w marcu, ponieważ dzisiaj zaczynamy handel w marcu. Rynki co prawda powinny oczekiwać na dane o inflacji ze Stanów Zjednoczonych i dane z rynku pracy oraz oczywiście na posiedzenia Fed i ECB. Natomiast ten optymizm z Chin, który się pojawił, to jest ten dodatkowy czynnik, który sprawi, że prawdopodobnie nie będziemy świadkami aż tak wyraźnego pesymizmu na giełdach papierów wartościowych na całym świecie, ponieważ rynek i świat widzi, że potężny rynek chiński ma tutaj optymistyczne sygnały, które będą także wpływały na światową gospodarkę, ponieważ wpływ i waga Chin jest tak ogromna. I tak jak powiedziałem, początek marca to jest zawsze moment, kiedy są publikowane wskaźniki PMI i tak samo będzie dzisiaj praktycznie dla bardzo wielu krajów europejskich, bo znamy wskaźniki PMI, zwłaszcza dla tych sektorów, dla sektora przemysłowego. Dla inwestorów będzie najważniejsze porównywanie wskaźników dla Europy i dla Stanów Zjednoczonych. Poznamy wskaźnik dla sektora przemysłowego w strefie euro, będzie to już finalny odczyt, ale oczywiście porównywanie tego wskaźnika ze wskaźnikami dla Stanów Zjednoczonych będzie tym, na co rynek będzie się podczas dzisiejszej sesji także koncentrować. Będziemy także dyskontować dane z rynku pracy z Niemiec i tutaj widzimy, że te dane sygnalizują, że i luty miał być optymistyczny, jeżeli chodzi o zmianę bezrobotnych. Natomiast to, co
także będzie dzisiaj szczególnie intensywnie dyskontowane, to są dane o inflacji dla Niemiec. Wczorajsze dane dla Francji pokazały, że jakoś te procesy dezinflacyjne nie chcą się zacząć, nie chcą się rozpocząć. Jeżeli okaże się, że podobne zjawisko występuje dla Niemiec, to możemy być świadkami następnej fali co najmniej wyprzedaży niemieckich obligacji i europejskich obligacji w oczekiwaniu na dalsze podwyżki stóp procentowych. Natomiast jeżeli się okaże, że procesy dezinflacyjne jednak działają w Niemczech, to ten optymizm, który się pojawił w związku z zachowaniem chińskich aktywów, może być dodatkowo wzmocniony, dlatego też te dane makroekonomiczne o inflacji są dzisiaj takie szczególnie istotne i mając te wszystkie dane makroekonomiczne z całego świata, to ja osobiście będę się koncentrował przede wszystkim na danych o inflacji dla Niemiec i to moim zdaniem te wskaźniki ustawią nam sesję, zwłaszcza jej drugą część, czyli sesję amerykańską. O godzinie 16 wskaźnik ASM dla sektora przemysłowego za luty, tak jak już powiedziałem, i wskaźnik PMI będzie porównywany do tych wskaźników dla strefy euro, dla krajów europejskich i może być to jeden z tych argumentów na rzecz europejskich aktywów, jeżeli oczywiście te wskaźniki będą lepsze niż te dla Stanów Zjednoczonych. Ciekawy kolejny wykres, który pokazuje, jak w ostatnim czasie, na przestrzeni ostatnich 20 lat dochodziło do odbić na giełdach papierów wartościowych i w tym wypadku Goldman Sachs przygotował wskaźnik dotyczący spółek cyklicznych i defensywnych w porównaniu do zachowania wskaźnika ASM dla sektora przemysłowego. I jak widzimy tutaj, jesteśmy w początkowej fazie odbicia. Za każdym razem, kiedy od tych poziomów dochodziło do odbicia, dochodziło także do rozpoczęcia fali wzrostowej, fali hossy na giełdach papierów wartościowych. No i prawdopodobnie jest tak też i w tym wypadku. Także im dane, które będą dzisiaj się ujawniały o wskaźnikach PMI będą lepsze, jeżeli dodatkowo dane o inflacji dla Niemiec pokażą, że dezinflacja jednak występuje w niemieckiej gospodarce, to byłoby to wyśmienite paliwo, żeby dzisiaj zanotować fantastyczną sesję na giełdach papierów wartościowych i myślę, że tego typu zachowanie jest raczej bardziej prawdopodobne. Natomiast wskaźniki, na które także patrzymy, to implikowana stopa procentowa i w tym wypadku obserwujemy, że punktem odniesienia na początku marca to jest 5,41 dla Stanów Zjednoczonych, a dla strefy euro okolice 3,93 na początek 2024 roku, z tym, że rynek dyskontuje, że w marcu będzie już 50 punktów bazowych podwyżki stóp procentowych, a w maju będzie następna podwyżka o 25 punktów bazowych. Natomiast co będzie dalej się działo, jest uzależnione od zachowania inflacji, czy procesy dezinflacyjne faktyczne będą miały miejsce. Patrzymy także na amerykańskie obligacje. Opory w okolicach 4% się bronią. Broni się także wsparcie w rejonie 3,90 oraz wsparcie 3,85%. Pozostaje czekać na wybicie. Te dane, które się dzisiaj pojawią, naprawdę mają potencjał ku temu, żeby zmienić nam poziomy na rentownościach amerykańskich obligacji i zobaczymy, jak zareagują niemieckie obligacje na te dane o wskaźnikach PMI, a przede wszystkim na niemieckie dane o inflacji, które są naprawdę istotne, a rentowności wczoraj sięgnęły poziomu 2,70. Jak widzimy na przestrzeni ostatnich kilku dni 30 punktów bazowych wzrost rentowności, który stał się faktem, będzie oczywiście uznawany jako dyskontowanie bardziej jastrzębiego podejścia ECB w następnych miesiącach. Euro-dolar wraca nad poziom 1,06, a to jest dobra wiadomość dla ryzyka i dla rynków emerging markets, dlatego spodziewam się wyższego otwarcia na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Jeżeli amerykański dolar będzie tracił na wartości, a po danych o inflacji rentowności zaczną spadać, to prawdopodobnie będziemy świadkami próby wybicia dołem z klina zwyżkującego na parze dolar do jena. Obserwujmy także zachowanie ceny złota, która moim zdaniem także dość dobitnie reaguje na zachowanie amerykańskiego dolara i rentowności, ale tutaj pojawi się popyt, który wcześniej był obserwowany na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Dochodziło do rozjazdu między zachowaniem ceny złota a zachowaniem euro-dolara. I zobaczymy, kto się myli, natomiast wygląda to tak, jakby światowy popyt na ryzyko już przygotowywał swoje miejsce.
skupował ciekawsze instrumenty, tak żeby zaatakować w najbliższym czasie. I czy ta strategia okaże się właściwa? Myślę, że zadecydują o tym dane o inflacji i dane z rynku pracy, oczywiście ze Stanów Zjednoczonych i z Europy. Na chwilę obecną jednak cena złota, odbijając od poziomu $1810, jednoznacznie sygnalizują scenariusze wzrostowe, nawet w krótkim terminie. Gdyby doszło do pokonania poziomów okolic 1850-1845, to jeszcze bardziej nastawienie prowzrostowe stałoby się faktem. Jeżeli równocześnie euro-dolar przekroczyłby kolejne poziomy, to w takiej sytuacji popyt na ryzyko miałby uzasadnione parcie ku temu, żeby jeszcze bardziej wydźwigać te aktywa ryzykowne. Poziom $9000 jest punktem odniesienia dla ceny miedzi. Jeżeli popyt na ryzyko faktycznie chce zaatakować, a moim zdaniem jest duża na to szansa, że po zachowaniu giełdy w Chinach dzisiaj otworzy się handel w Londynie miedzią zdecydowanie nad poziomem $9000, to w takiej sytuacji także ten najbardziej nastawiony na dyskontowanie cykli gospodarczych metal będzie sygnalizował popyt na ryzyko. Więc jeżeli zobaczymy dzisiaj otwarcie nad poziomem $9000, to myślę, że optymizm na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych oraz w Europie może być naprawdę dość spory, zwłaszcza jeżeli byłby jeszcze potwierdzony dobrymi odczytami wskaźników PMI. Wczoraj sesja była negatywna na giełdzie papierów wartościowych na Wall Street, ale ten optymizm także lekko widać już na giełdzie w Stanach Zjednoczonych i w tym wypadku poziom 4000 punktów cały czas pełni rolę punktu odniesienia. Za każdym razem, kiedy optymizm sprawia, że indeks przekracza tą barierę, to jest ochota na zakup ryzyka w skali zdecydowanie większej. Te dane oczywiście dzisiaj ze Stanów Zjednoczonych mogą być tak interpretowane, że im one gorsze, tym lepiej zwłaszcza dla amerykańskich aktywów. Natomiast informacje z Chin będą także musiały być zdyskontowane i to pomimo tego, że rynek także dyskontuje zjawiska, jakim jest decoupling. Najlepiej oczywiście zachowują się giełdy papierów wartościowych w Europie i w tym wypadku indeks DAX, broniąc wsparcia 15300 punktów, otwiera sobie cały czas perspektywę raczej ku wzrostom niż spadkom i także indeks DAX powinien dzisiaj ładnie dyskontować i dostał na samym początku paliwo ku temu, żeby dyskontować optymistycznie dane makroekonomiczne z Chin, dlatego też optymizm o poranku na giełdzie powinien być widoczny także w Niemczech. Jeżeli do tego wszystkiego, do zachowania ceny miedzi, do zachowania euro-dolara, indeksów giełdowych, dodamy wzrost Bitcoina nad poziom $24 000, a zwłaszcza nad poziom ostatnich maksimów, które moim zdaniem są do pokonania nawet na początku dzisiejszej sesji w Europie, to ten optymizm będzie jeszcze bardziej uzasadniony, ponieważ szeroki rynek zacznie wskazywać na prawdopodobieństwo większego ataku popytu na ryzyko z powodu zachowania chińskiej gospodarki. Dlatego też na Bitcoina także warto bacznie dzisiaj zwracać uwagę. Obserwujmy, co się dzieje oczywiście także na rynkach emerging markets, o czym wspomniałem, ponieważ zachowanie chińskich aktywów, chińskiej gospodarki będzie sprzyjało temu, żeby rynki emerging markets się zachowały zdecydowanie lepiej. A na następnym wykresie widzimy, jak na przestrzeni ostatnich 5 lat silnie, dodatnie skorelowane jest zachowanie rynków emerging markets względem indeksów giełdowych na całym świecie, a względem amerykańskiego dolara. I widzimy, że za każdym razem, kiedy amerykański dolar się osłabia albo umacnia, widzimy podobne odzwierciedlenie tego zjawiska na rynkach emerging markets. Jeżeli amerykański dolar będzie się w tym wypadku osłabiał podczas dzisiejszej sesji, to byłaby to bardzo dobra wiadomość dla na przykład polskich akcji, dla polskiej waluty i dla polskich obligacji. Warto być tego świadomym, że ten wykres bardzo dobitnie pokazuje, że w sytuacji osłabienia amerykańskiego dolara to rynki emerging markets zyskują relatywnie najmocniej. I dzisiaj także poznamy wskaźnik PMI dla Polski. Za luty widzimy, że prognozy są dość wyważone. Na poziomie 48, poprzednio 47,5. To są odczyty, które moim zdaniem będą bardzo łatwe do pokonania,
a każdy odczyt lepszy to byłaby fantastyczna wiadomość także dla giełdy papierów wartościowych, żeby dyskontować zjawiska gospodarcze, które wcześniej nie były zdyskontowane i dać paliwo wzrostom indeksów giełdowych, dlatego też bądźmy bardzo wyczuleni na te dane, które się pojawią o godzinie 9. Jeżeli się okaże, że nie udaje się pokonać poziomu 6,60, czyli średniej 200-sesyjnej na wykresie dziennym na polskich obligacjach, to oczywiście perspektywy ku temu, żeby polskie obligacje były kupowane i w ogóle polskie aktywa będą jeszcze większe. I na rynku złotego dzisiaj psychologiczny poziom 4,70 jest w grze, czyli także miejsce, gdzie przebiega dwumiesięczna linia trendu wzrostowego. Każde pokonanie tej linii oznaczać będzie, że rośnie prawdopodobieństwo, że na polskim rynku rozpoczyna się albo wchodzi w kolejną fazę tendencja zakupów polskich aktywów bez względu na to, czy to są obligacje, czy też akcje na giełdzie papierów wartościowych. Dlatego też bardzo ładnie dzisiaj współgra ten poziom 4,70 z linią trendu wzrostowego, więc znaczenie tego poziomu bardzo silnie rośnie i psychologiczny poziom 4,70 jest dzisiaj w grze. Optymistyczne sygnały płyną także z rynku dolar do złotego, no i warszawska giełda papierów wartościowych, która moim zdaniem dzisiaj stanie przed szansą, żeby spróbować nawet wybić się z tego kanału spadkowego miesięcznej historii, który widzimy na wykresie i gdyby tak się stało, to jeszcze bardziej optymizm na warszawskiej giełdzie się poprawi i będzie paliwo ku temu, żeby wieścić atak na ostatnie maksima, atak na średnią 200-sesyjną na wykresie dziennym z dużym potencjałem ku kontynuacji tendencji wzrostowej, gdyby się okazało, że jednak procesy dezinflacyjne trwają w Niemczech i mają perspektywę pojawić się także ze zdwojoną siłą w Stanach Zjednoczonych. W takiej sytuacji popyt na ryzyko w skali globalnej powinien atakować bez względu na to, co się dzieje w Polsce, jakie są wyniki, różnego rodzaju publikowane strategie spółek itd. Nie ma to większego znaczenia. Gdy popyt na ryzyko w skali globalnej atakuje, to kupuje wszystko, co jest po prostu płynne. A warszawska giełda papierów wartościowych ma tylko kilka takich spółek, które są dla inwestorów zagranicznych niezwykle atrakcyjne. Także szykuje się bardzo ciekawa sesja. Skąd się wziął optymizm na giełdzie dzisiaj o poranku? Właśnie z Chin i to na tym teraz będziemy się koncentrować, plus na danych makroekonomicznych, które będą pojawiać się podczas całej dzisiejszej sesji. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji marcowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam, życzę stopy zwrotu i pięknego dnia. Pozdrawiam.